Oke, jadi Puspa tu mampir ke tempat, ke rumahnya kakek. Terus banyak banget keluarga yang nunggu-nunggu kedatangan gitu loh. Jadi ya pengen foto semua, seneng banget. Jadi rame banget di sini. Jangan lupa di-like. Yuhu. Kenapa Pak DP itu masuk? Iya. Kenapa kamu, Dek? Masa masuk? Sumur bersihin. Story dia, Ben. Dia, Ben, Puspa. Hah? Kakak. Story dia, Ben, Puspa, kakak. Oh. Gini. Makan kau. Puspa. Story kan story sama Puspa. Di keluarga besar Puspa di kampung. Assalamualaikum warahmatullah. Banyak, banyak. Ah, masuk ini. Oh, mama, eh, kau. Nah, nah. Masuk kembali, ya. Biarlah aja. Satu, dua, tiga. Baa kok sadang bafoto tu diam? Tahan, nangok. Yang Puspalida. Puspalida 2020. Keluarga besar, eh? IG, IG. Tentang anu, tentang cover lagu Batang lah, Bang. Dulu natural sih lah dulu. Behind the scene. Belakang layar. Puspa nama itu? Puspalida 2020. Apa sih? Apa nama teh lah? Hei, ini siapanya Indah? Megan. Megan. Metek ko bahasa Indonesia ko? Paman, paman paling kecil. Tu yang ketek tu sia tu? Oh, tu adik. Iyo, Kak. Kakak siapanya Indah? Yang Indah bana disorot ini. Ini siapanya Indah? Astagfirullahaladzim. Kadonya ya, guys. Oh, siapa ulang tahun? Jadi, aku itu apa, guys? Cak mano? Satu, dua, tiga, go. Ini siapanya Indah? Kakak tertua. Perkenalkan, kami. Ayah Puspa. Apa sendiri apanya? Belakang Indah siapanya Indah? Kakak. Emang orang tahu Indah? Puspa, Puspa. Astagfirullahalazim. Kerja alam berbagai kuda sampai lupa orang tua. Ngantuk, ngantuk banget. Satu, dua, tiga. Go. Satu, dua, tiga, go. Blubuk. Sampai bila Puspa syuting? Sampai bila aja. Sampai bila, Puspa? Bila? Sudah siap, Puspa. Syuting sudah siap, cakap. Sudah. Sudah cakap. Teman. Ya Allah. Ya Allah. Coba sambia mangango tu nelan aia. Galak dulu, ah. Astagfirullahaladzim. Sakit. Puspa tu masih polos. Jadi mau aja dia apain. Jangan suruh ketawa, ha? Satu, dua, tiga, go. Eh, cubo wajah jelek tu 30 detik. Oke, mah. Ndak jelek doh, beko. Jadi Puspa tu mah, dibanga-bangaan bana cantik se nyo. Eh, urang nggak ngerti. Translate, translate. Oh iya. Jadi Puspa tu diapa-apain tetap cantik. Gini, gini, gitu. Tetap cantik gitu. Jadi, ya, maklum lah. Iyo, ka pulang, ka 2 hari, kadang. Galak, Kak? Ndak. Jadi, kameramen itu namanya Liza Karantinawati. Itu sia namanya? Yogi Detolino, Romi Sanitizer, Desi Distancing. Puspa ngabuburit. Puspa coronavirus. Kayak gitu, stop kamera, eh. Kalian jangan coba-coba keluar rumah. Jika mau menyelamatkan Indonesia, jangan keluar rumah. Kalau nggak, aku tabok. Jadi, Anda syuting tu di luar rumah apa di dalam rumah? Di rumah lah. Jadi, ini harganya 30.000, guys. 30 juta. Ah. iPhone kan? iPhone. Tanang. Ah, tanang. Masa kalah sama Dini? Sampai bila? Sampai bila? Telepon Bunda. Sampai bila Puspa syuting, Kak? Telepon sabaleh ini, Pak. Kalau dia capek, kan? Telepon Bunda. WA Bunda dulu lah. Bunda, Puspa pingin iPhone sabaleh, Bunda. Jadi, tanang. Eh, baterai lemah lah. Sampai bila lah, kok? Kok infus, infus lain, beko tu baco translate ya, bahaso Minang siko ya, kan? Ini infus Jabodetabek, ya? Iya. Capek lah, Bang. Suara tertinggi ya, Bang. Beko kan. Saya kok capek, Bang. Bang, tahan aja ya, Bang. Kah. Sabayuang kito baduo. Jan galak, Bang. Nah, ya, Kak. Eh, untuk konten YouTube, loh. Masih mending kan tidak dengan itu. Tamparan pertama kali pernah lihat orang ditampar di sepeda. Lihat, Kak. Bang, dia galak tu, Bang. Mang tu, Bang, galak. Iyo, tadi nak ado galak tu, Kak. Boleh galak dulu, ah. Ah. Sabayuang kito baduo. Ndak di situ nadanyo doh. Kak, galaknyo, Kak. Ulang, liak. Bagalak. Ba vibra. Yang ingek TikToknya tu galak tu. Galak, Kak. Galak, Bang. Di nada indah lah, Bang. Wah. Itu dah paling tinggi tu, Bang. Ndak. Dah paling tinggi dah, Bang, Bang. Sabayang kito baduo. Capek, Abang. Nada Abang tu, ya? Lah. Nada Abang yang paling tinggi. Cepatlah. Tak, tak. Cepatlah. Cepatlah. Apa ni? Cepat. Capek lah, Bang. Apa lagi? Awak ganti beko. Capek lah, Bang. Lah cair. Rancak ambiaknyo kan, numpang sabalah lah. Oh, tukang foto, tukang foto lo, ah. Alah. Jalan, jalan. Hari ini jauh kan? Jauh, jauh, ya. Iya. Iko ilang sakarang, Pak. Sampai Om Awe, Pak, lah. Baru dari sampai Om Awe tadi, Bang. Mapein. Antah. Cepatlah. HP. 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 Satu, dua, tiga, go! Gebuk. Dulu, hal-hal yang bikin aku ketawa dalam hidup. Sampai bila kamu takah ni? Safety rider. Ini antisipasi corona, guys. Ujan, ya. Kepala abang tuh muter 180 derajat, guys. Udah pipis tuh, Kak. Apa dinampakan sakali? Coba 1 menit tenang, tenang, tanpa ekspresi. Janganlah. Nah, dia. Sampai bila? Wajah sedih. I cannot, guys.